Hello NNC viewers khan, aji la first day Nagaland la side pra kun maiki MP pra first time karne Rajya Sabha tu hoisile preside kurisile, jane asile comment section likhi janai dibo pare. Aji la first day Uttar Pradesh te police khan ekta 41 years la manu ke dhurishina koi ase. Tai pra fake Ponzi like schemes khan cholai thaka karne, etu la opor te fake Indian currency notes khan circulate kura karne, aru manu khan ke insurance ki ki schemes khan eneka dina thokai thaka karne. Kile koisile, tai laga duita maiki ke tai palibole karne, aru choita girlfriend ke Uttar Pradesh la Lucknow te tai khan ke pali thakibole karne. Etu te, etu mota tu hoisile, etu duita maiki lote noita bacha bi ase eneka koi ase. Etu la opor te tai pra tu hoisile, police khan ke koi ase hoise ki moi ketia kam napa hoi jaise, moi ketia kam kura rukhi jaise, etu time te moi criminal hoise, etu time te moi gunda la kam kura shuru hoise eneka koise koi ase. To eneka ekta Uttar Pradesh pra ekjon manu tai laga duita maiki aru choita girlfriend ke palibole karne tai eneka manu khan ke cheat kura laga etia police khan pra arrest kuri loise eneka koi ase. Ayurvedic medicine khan tu hoisile bishi bhal ase koina koi thake, hoilebi ketiaba etu sob tu hoile biswas kuribo napara hoi jai. Kile koisile, yate Gujarat la Kheda koa la district te eneka ekta hadsa hoise koi ase. Juntu te pasjon manu Ayurvedic medicine kha piche te mori jaise eneka koi ase. Etu Ayurvedic medicine, etu syrup la naam tu hoisile Kalme Ghasaf Asava Arista koina koi ase. Juntu te 12% alcohol content bi ase eneka koi ase. Etu dawai kha piche te etu manu khan tu hoisile morise eneka police official pra claim kuri ase. Yate eneka koi ase ki etu tahan investigation kura la hisab te tahan pra jani pa nahoilebi tahan pra dikhi la hoisile, etu syrup tu hoisile etu contaminate hoi jala thakise eneka koi ase. Matlab tu hoisile etu chemicals khan use kura etu tu hoisile adulteration la thakise. Juntu pra etu eneka ulta pulta cheez mix kurina eneka ekta duplicate banai dia koina kobo pare. Etu kha pra etu manu tu hoisile morise hobo eneka police khan pra suspect kuri ase eneka koi ase. Etu ekta hushiar kuri thakibole karne janai di ase. World Meteorological Organization pra koi ase ki 2023 tu hoisile ita tak te record te sobse gorom saal hobole ase koina. Etu bishi climate records khan etu 2023 la saal te bhangai dise eneka koi ase. Aru moikhan la greenhouse emission bi bishi utha dikhise eneka koi ase. Etu la opor te Antarctic sea ice bi bishi kumti hua laga dikhise eneka koi ase. Etu la opor te moikhan la ocean laga sea level tu uthi dikhise. Aru surface temperature sea laga etu bi bishi uthi dikhise eneka koi ase. Juntu karne moikhan la dunia te eneka ki ki natural disaster khan bi aro bishi ahi dikhise. Etu climate change hua te extreme weather events khan bi bishi hoi dikhise. Juntu pra manu bi bishi morise eneka koi ase. Moikhan la dunia tu hoisile COVID-19 pra par hua eman deri hua nai. Etu te China te aro ekta notun bimar, ekta pneumonia, specially bacha khan te bishi spread hoi dikhi ase koina koi ase. Juntu tu hoisile ekta global concern ase. Pura dunia karne chinta la kotha ase eneka experts khan pra koi ase. Etu te India tu hoisile prepared thakibo lage eneka koi ase. Moikhan tu hoisile worst karne ki hoilebi prepare kuri thakibo lage eneka koi ase. Etia karne etu tu hoisile COVID-19 nishina ekta pandemic hobo na nohobo etu kobo napare. Hoilebi eneka moikhan la dunia tu hoisile ekjun ekjun ke connect kuri thaka karne eneka bimar tu hoisile punchibole bishi easy hoise eneka koi ase. Etu te China la side pra tu hoisile etu ekta normal flu ase koi ase aru etia la season te eneka bimar khan tu hoisile bishi bhag lagi thake koi ase. Hoilebi etia tahan tate jineka bacha khan etu bimar hua time te ekdam high fever hoi dikhi ase, eneka bimar hoi dikhi ase, etu ekta chinta la kotha ase eneka koi ase. Etia karne tu hoisile etu spread hoi ase na tu kobo napare, hoilebi eneka similar cases khan tu hoisile dusra countries khan te bi like Netherlands, Denmark, etu khan te bi eneka report hoise eneka koi ase. Similar bimar khan tu hoisile dusra countries te bi eneka spread hua la dikhise eneka koi ase. Hoilebi etu exactly China pra spread hoi ase kobo na ki ase etu etia karne kobo napare eneka koi ase. Experts khan tu hoisile etu la opor te strict vigilance rakhibole karne sob ke advice kuri ase. Ki bi hobi moikhan la dunia tu hoisile bishi dangor ekta bimar pra par hoina aise. Etu te next pandemic tu ketia ahibo eku kobo napare. Etu karne sob manu prepare hoi thakibo lage. Ketia eneka ekta bimar laga khobor ahibo, etu time te nijor hushiar kuri thakibo lage, eneka sob manu ke koi ase. Israel Hamas war te hoisile khobor eneka ahi ase ki Jerusalem te ekta bus stop te ekta Palestine manu tu hoisile banduk dhuri ahina gari pra namina manu khan tate bus stop te rukhi thaka tahan ke open fire kuri dise eneka koi ase. Etu hadsa te tinjun morise aru choijun manu opor te jokhom hoise eneka koi ase. Aru etu la responsibility tu hoisile etia Hamas khan pra loi ase. Tahan pra etu attack tu Jerusalem te koraise eneka koi ase. Etu tu hoile ja kali Thursday din te attack hua la ase. Etu te duita off duty soldiers khan, kun khan duty khotom hoina thakise, aru ekjun civilian, kun manu hoisile banduk dhurina thakise, tahan pra etu gunman, etu banduk pra manu khan ke mari thaka manu ke wapas eneka shoot kura te etu gunman tu hoisile tahan pra morai dise eneka bi khobor pai ase. Iran la foreign minister tu hoisile koi ase ki Israel Hamas war te kun harise koile etu US aru Israel ase eneka koi ase. Kile koishele tahan pra koi thaka la ki Hamas khan ke eliminate kuribo, Gaza Strip te pra tahan khotom kuribo koa, etu tahan para nai na koi ase. Etu te, etu war kun jitise koile Palestinian nation aro tahan la supporters khan pra jitise na koi ase. Whereas US aro Zionist regime khan tu hoishele etu war te bishi bia pra harise enika Iran pra koi ase. Hamas khan pra release kuri dia, chari dia ekta Thai hostage, Thailand la manu pra, tai pra koi ase ki tahan ke dhuri rakha time te, etu Hamas terrorist khan tu hoishele, or Hamas militants khan tu hoishele, tahan Israel laga hostages khan, Israel manu khan ke tu hoishele, bishi dukh dise na koi ase. Tahan la opor te bishi physical abuse kurise na koi ase. Etu Jews manu khan tu hoishele, tahan la opor te electric cables khan use kurina, tahan ke bishi mara dikhise na koi ase. Tai pra etu bi koi ase ki tahan tu hoishele kha la saman bi tahan ke bishi kumti di rakhise na koi ase. Din te olop bi saman khabole de, aru etu bi kiman di ase, etu ekjon khabo la tu hoishele charjon manu khabo di thakise enika bishi diktar pra tahan buise enika koi ase. Russia Ukraine war te hoishele Vladimir Saldo koina etu acting Kherson region la governor pra Ukraine ke accuse kuri koi ase ki Ukraine tu hoishele bishi jaldi Poland la opor te ekta military attack kurile plan kuri ase koina. Etu tu hoishele tahan pra attack kurise nohoina, Russia laga naam use kurina, etu tu hoishele Western missiles khan te Russia la marking dhalina Poland ke attack kurile plan ase enika koi ase. Etu tu kile koishele, ketia Western support tu hoishele etu Ukraine la opor te kumti hua shuru hoi jabo. Etu te situation bia kurile karne Ukraine tu hoishele etu already plan kuri ase enika koi ase. Matlab tu hoishele Poland te attack kuribo aru etu attack kura weapon tu hoishele Russia laga kiba likhi dina, marking dina ki Russia pra Poland la opor te attack kurise koina. Ena kurina situation bia kuri laga tahan ekta bishi dangor Ukraine tu hoishele plan kuri ase enika etu official pra koi ase. Russia la President Vladimir Putin pra tu hoishele koi ase tahan la country la maiki manu khan ke ki apni khan atta nohoile bi etu pra bishi bacha jonom dibi na. Ketia tahan Ukraine lote war kura te bishi tahan la soldiers khan bi muri ase. Etu te tahan pra koi ase ki etia tate tahan laga grandmothers khan, great grandmothers khan tu hoishele, tahan la buri ama khan tu hoishele puila satta atta bacha jonom kuri thakishe na koi ase. Etu te etia moikhan Russia manu khan tu hoishele dangor family kuribole plan kuribo lage, bishi bacha jonom dia la plan kuribo lage. Ena hoina chukri manu khan ke encourage kuri ase ki bishi bacha jonom dibole karne. Etia Russia te ekta dangor family tu hoishele etu tahan la way of life hobo lage aru etu ekta norm hobo lage. Tate la manu khan tu hoishele bacha bishi jonom dibo lage, eneka Russia la President Vladimir Putin pra etia war chuli thaka time te bishi manu eneka muri thaka time te koi dikhi ase. Etu khobor tu hoishele ekta viral video la opor te ase, etu hoishele South Africa te dikhi na koi ase. Tate tahan la ekta mall la aquarium te ekjon chukri manu khan ke entertain kuri thaka laga, tai mermaid nishina adha mas adha manu eneka hoina manu khan ke entertain kuri thaka time te tai opor te eneka uthi thaka time te tai laga costume tu hoishele pathor te phasi jai na etu tai saas lobo napari na eneka ekdam dukh pai na etu costume tu hoishele pura khuli na tai la life bachai thaka la dikhi ase. Etu video tu hoishele etia bishi viral hoi ase. Etu tu hoishele hosa la mermaid nohoi, but etu tu hoishele entertainment purpose khan thania kura laga etu bi apni khan ke share kuri ase. Manipur te hoishele etia situation bishi bia ase. Etu tu hoishele tate ethnic violence laga opor te tate local te bi manu khan bishi dukh pai ase na koi ase. Banduk khan bishi eneka luti loa te etu banduk khan tu hoishele police khan para etia tak recover kuri na para ase. Etu te badmas khan tu hoishele etu banduk khan, etu hatiyar khan use kurina manu khan ke bishi luti ase eneka khobor pai ase. Etia recent ekta aro hadsa eneka khobor pai ase. Etu tu hoishele Kakching district te hoishele koi ase. Imphal para eman dur nohoi na koi ase. Etu area te kunba manu charjun nishina aina duijon dada bhai ke dhori na lui jaise koi ase. Piche te banduk mara baji hua te ekjon tu hoishele muri jaise na koi ase, aru ekjon tu hoishele tai la theng te jokhom paise na koi ase. Hoile bi etia karne etu kun para bi etu la responsibility loa nai koi ase. Matlab tu hoishele kun underground para bi etu moikhan para kurise eneka responsibility loa nai koi ase. Etu ki karne tahan ke dhurise etia karne etu bi kobo napare koi ase. Hoile bi tate eneka manu khan ke dhora dhori kura nohole manu khan ke banduk chola eneka la hadsa tu hoishele bishi dikhi ase. To eneka laga aro hadsa jakale bi hua laga apni khan ke janai di ase. Mizoram tu hoishele khobor ahi ase NGOs khan para ekta protest kuri ase koina. Etu tu hoishele vote counting Sunday din te rakha. ECI ke eman appeal kura piche te bi tahan para etia tak etu change nakura. Etu opor te various organizations khan aina etia aha kali tu hoishele bishi dangor ekta protest rakhibole ase ena koi ase. Etu tu hoishele state assembly polls la vote counting tu hoishele etu Sunday nakurina dusra din te reschedule kurile karne. Kile hoishele Sunday tu hoishele Christian manu khan karne ekta bishi sacred day ase. Etu din tu hoishele vote counting ena nakuribo lage ena koina tahan demand kurina ekta bishi dangor protest aji la din te, Friday din te rakhi ase eneka khobor pai ase. Myanmar te situation bia tha time te tate tahan laga military junta aru tahan laga rebels khan majo te fight narukhina chuli tha time te khobor enia pai ase. Aru 375 Myanmar nationals khan Manipur te ghusi shina koi ase. Etia Manipur te Myanmar laga refugees khan total manu ghusi ja tu hoishile 1400 punchi na koi ase. Tahan tu hoishile etia karne shelters khan te thaki ase. Etu laga opor te etu tate situation enika hi thakishe koile aru bi manu bishi ahibo nishina ase enika koi ase. Khobor agete ja agete mohan la viewers khan kiman jon tu khobor sa ase, apni khan sob ke aji la din tu hoishile mohan Nagaland statehood pala din ase. Etu pra statehood la greetings bi janai di ase. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio tu hoishile mohan Nagaland laga youths khan ke, especially rural area laga youths khan ke, bosti area laga chokra chokri khan ke ekdam khushi pala janai di ase. Kila koishe koile, poila tu hoishile ekta time thaishe, sob manu government job karne rukhi thake. Hoilebi etia government job tu hoishile aste aste kumti hui jai tha time te, jenika private companies khan bahar para aha te mohan Naga chokra chokri khan tu hoishile etu companies khan join kurina tahan la career sai ase. Etu bishi encouraging ase, etu bishi bhal sign ase enia koi ase. Chief Minister etu la opor te aru ki ki koi ase apni khan janu hoishile screen pause kuri sai lobo pare. Eastern Nagaland pra hoishile bhal khobor ahi tha tu hoishile, etia Eastern Sumi Hoho khan bi officially Eastern Nagaland People's Organization lote mili jaise enika koi ase. Etu bi apni khan sob ke janai di ase. Aji la last te jaga la question ki Nihuno Sorhe pra etu bar Padma Shri Award 2023 la jita tu hoishile ki field te jitishe koa, etu la right answer tu hoishile art laga field te jitishe. Etu bi apni khan sob ke janai di ase. Etu te mohan aji la khobor te khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Mohan next khobor notun update lote aro log kuribo.